datangnya adik kasih sayang, apa-apa jalan, apa ibu hati di hari malam, batunan nina tapi nyongkan biasa abak jadakan bagurau jo kasih sayang, batunan nina tapi nyongkan biasa abak jadakan bagurau jo kasih sayang. Apa tindakan baik jo sansaro bau dan batang buangkan macanda putus dengan kalah bahkan dua kadang tumpangkan apa kedua pulang mato cakuang semakin dalam hati mande semakin runyam manangi dek panangguang mato cakuang semakin dalam hati mande semakin runyam manangi dek panangguang. Apa tinggalkan baik jo sansaro bau nan batang buangkan bacanda kudu dinan kemana bangsa oleh bahkan dua kadang tumpangkan apa bahkan dua pulang batu cakuan semakin dalam hati mandet semakin runyam manangi dek panangguang batu cakuan semakin dalam hati mandet semakin runyam manangi dek panangguang.